Jutro sasto bašo to pučipe. Ande samo me te bičhala selami sa e Romenge ki Belgija, kola so sledinena to aktuelno portali. I me mislinava deka o Šutel irangjam le tu ko Brisel te portalea adalea so o Roma ovena blagovremeno informirime baši sa adava so jekh vreme o Šutel informirela, me sine, me sijum but zadovolno kotar, a kotar adaja ovrska so leljan la te šaj ki duše e manušenge te živinel informacija sa so desinena pes e Romencar. To prašanje i tano sar osetinena pes, sar i tani situacija Romengiri ki Republika Makedonija. Mislinava deka o status e Romengoro ko lengoro dživdipe našti te vakerel pes deka celosno tano usporimo, a mora te vakerel deka isi amen usporen razvoj, no vo sekoj slučaj te šaj te ovel amen pozabrzano razvoj, sar ova phanela amendar. Kobor siem amen o Roma spremna te šaj te kera pobare čekora ko amaro proces tari inkluzija hem integracija ki makedonijakoro opštestvo. Sar kerela pes odova proces? Tumen najšukar džanena sa okola kola so sledinena i politika, kola so džanena sar valjani te kreinen pes romane politike, jasno i tani deka osnovno vpečatok hem osnovna impresija koja so mukhela pe ki vnatrešno politika, tano kobor jekh narodo sar kolektiviteti tano organizirimo ko edinstvo. Amen panda na siem zrela ki Makedonija, sar so dikhava, te oven amen poveke romane političke partije, ko akava pluralizam, sa i tano ok. No te šaj, ako isi amen poveke romane političke partije, barem te kera konsenzus ko odredena točke kote so šaj zajedničko te nastapina, hem kote so šaj te ana zajednička odluke. Mislinava deka i tani amenge adaja jekh but, but purani rana, tradicionalno, istorisko purani rana, ko Roma, verovatno avela amenge kotar amaro nomadizam, kova so, sar so iklilem kotari Indija, siem sine rasturime ko sa o strane kotar akaja phuv, i sekoj pe vodičeja, pe lidereja, taro semejstvo, taro lengere grupacije, vodinena sine pumaro životo, vodinena sine pumaro način ko odluke kola so sine prisutna ko sa o države. Akava nasledno, akaja nasledno gensko osobina, ne nikako našti ni ko 21. vek o Roma te cidel la pestar. Sekogaš siem inicijatorja te beša prvo amen o romane politička partije, te konsolidirina amen, hem te čhiva amare nacionalna etničke interesi ki država kola i tane. I keda ka dža ki koalicija nesave političko partija, tegani te dža sar koalicija romani, na pojedinačno te dža te kera amare pregovore. Ako džaja pojedinačno, objasninava sarinenge, tegani šaj te phagena so poharica te dena amen. Tegani pojačinea hem i želba kotar amare romane glasača te prifatinen deka amen o romane politička partije konsolidiringjem amen ko jekh than sarine, i isi interesija sa e Romenge tari sasti Makedonija te ispolnel pe lengere sekojdnevna potrebe, hem normalno te šaj te ki lokalno samouprava te oven amen Roma kola so ka rabotime ko opštine, kote so ka ispolninen sekojdnevno sar glaso lokalno te rešinen o romane problemija, na amen tari Šutka te rešina o problemija ki Bitola, ko Prilep, ko Kičevo, ko Debar, ko Delčevo, nego amare lokalna sovetnike ki lokalno samouprava te završinen lengere lokalna problemija. Ili pak keda isi amen parlamentarna izbora, te keda kova ko jekh than, tegani šaj te odlučina mesto jekhe pratenikoske, šaj te odlučina tegani te oven amen najharica trin pratenike, soske vakeraja deka servirinaja lenge poviše taro 40 dži ko 50.000 glasija. Amen ka snosina amaro odgovornost te ana odobor glasija, hem te da povik, apel ko amare građanja, te džanen deka ako oven amen akana trin pratenike, adala trin pratenike jekh kotar Skopje, a duj ka oven kotar tari, te vakera, istočna hem tari zapadna Makedonija. Te šaj ko isto vreme te sorabotinen sar pratenikja, hem tari istočna, hem tari zapadna Makedonija, a sekako hem i Evropa. Me sijum više dosta pozitivno impresionirimo kotar odredena nevladina organizacije ki Evropa, sar te vakera ki Belgija, hem ki Germanija, kote so sine ma sredba te vakera ko Rom e.V., Köln, ovaj Düsseldorf, Karben mislinava deka vikinela pes, keda vikinge ma te keren mange promocija, keda sine ma jekh asavko govor, hem keda lenge preporačingjum deka sa o Roma ki Evropa, bilo kote so arakhlja, len tumenge jekh političko partija. Šukar, alen dži ko stepen keda aven dokumentencar, te ovel tumen germansko državljanstvo. Muken nasledstvo ko tumare čhave. Dikhen tumaro razvoj, te institucionalizirinen pe ko jekh političko nivo, te dobinel političko težina, državničko težina. Sa o percepcija negativna kola so i tane, ke isi amen ki Evropa upral ko Roma, kote so ola nisa, znači, te bistren adava lengoro ciganizam kote so vakera le, ama i partija plasirinela jekh nevi romani ideologija, koja so sodržinela jekh silno političko ideološko razvoj, adava i tano o romizam. Sar Gilčija, akana baš akava dujto prašanje, akana kergjem praktično, dikhe me, te phenen, džanem so tuke košero te postavine asavko prašanje. Znači, celo vreme, akana kergjem hem baš akava tlo prašanje, o dujto so postavingjan akana. A deka amaro razvoj, amari idnina završinela, zavisinela amendar. Kobor amen ka ova sposobna, ka ova moćna, te procenina amen. Dali isi amen politička kapacitetija keda mangea te la jekh lidersko funkcija. Za žal, kotar mo iskustvo, ma kholjanen mange, no me mislinava deka retko nekako avena asavke kapacitetija Roma, kola so šaj prvo angleder ki Evropa, ja ko Balkan, ja Ameriki država te bavinen pes politikaja, nekako retko prvo prostudirinena o ustav jekhe državakoro. Retko nekoj lena o konvencije bašo čovekovi etnički prava te čitinen pes. Retko nekoj lela te čitinen univerzalna deklaracija kola so i tane dende hem arakhena te o than e Romengoro. Retko nekoj džanela te sledinel o sistemi jekhe državakoro, sar valjani te procesuirinel pes o romano prašanje kontinuirano. Nekogaš amen mangaja te vazda o romano prašanje tari nula, pa te važi ko nesavo najvisoko nivo. Odnosno, tari lokalno samouprava odma mangaja te rešina sar lideri te ana amaro dijalog, te ana le te ovel amen predlog jekhe premiere. Ili Evropsko komisija, sar so dikava so desinela pes nesave situacija, odredena inicijative ki Evropa, ko Brisel, ki Francija, ki Holandija, ili bilo ki koja evropska država, direktno mangaja, kergjem amen 10 žene, 20 žene, kergjem jekh inicijativa, kergjem jekh sostav, jekh organizacija, koja so isi amen industrija kotar o romane organizacije. Amen poviše isi amen lidera, nego so isi amen člen. Amen odma kana te beša pandž žene, 10 žene, te dogovorina amen, o lideri tano o X manuš. Keraja le lideri, i adava lideri odma astarela pes ko najvisok vrh. Te kerel lafi, bizo te kerel baza. Našti amen efta dženencar, manušencar, samo lencar te beša te kera. Potrebno i tano, me na vakerava akava te šaj te kritikujna odredeno manušen. Ni najvica nema namera. Me kerava le akava kritično, te šaj te ikala amendar adava sebičnost, adava narcisovizam, ben tape. Me sijum spremno, javno vakerava, te ovav samo maškar ko krugo taro edinstvo, na te lav funkcija, na te lav pozicija. Mislinava, ako šaj te koristinen nesave mle preporake, mo znanje, mo iskustvo, kova prestegna. No but mangava, adava i tano mo suno, Te kheden pes o romane lidera. Te keda amen o romane lidera. Em te čhiva amen jekh romani nacionalno platforma, koja so ko lokalno, ko regionalno, em ko svetsko nivo. Ko svetsko nivo. I te džana deka o romane problemija ka rešinen pes ko akava nivo. Savo? Sekoja jekh država, ki sekoja jekh država, kote so živinena but zajednice, but nacije, sekas isi len asavke problema. Predstavljeno amenge o 8. april. Zamislinen, 55 berš nakle sar so adala protagonistija uspenge te kheden pes ko London, ko vreme keda sine ko poviše države e komunizam, em ko vreme keda demokratija sine klenkal. Našti sine odobor te kere lafi, osobeno ko Balkan, ki bivša Jugoslavija, te kere lafi baši jekh ravnopravnost taro zajednice, baši sa akava amen so kergjem lafi. Ako šaj sine tegani adala protagonistija, adala umna šere, kova so ko dova vreme isto ki jana sine but cenime kotar o narodo, baši jekh asavke ideje kola so čhivge ki pli rabotno masa, dikh posle 55 berš savo efekti angja pes keda isi tu ideologija. Me lenge samo šaj te vakerav, loki i phuv lengiri neka ovel. Inšallah, Allah dželle šanuhu te nagradini len dženete. Mukhle amenge, akale generacijenge, posle 55 berša, akala 10 berša, sar više nane than kote so isi Roma ko sveto, tari Šutka dži ki Avstralija, dži ki Indija, dži ki Amerika, ko so kontinentija, slavinela pes o 8. april sar nacionalno dive e Romengoro. Dikh so mukhle amenge. So postojnena sine bare diferencije, bare razlike ko anav e Romengoro, ola usoglasinge pes, zamislinen, savi debata sine, a ne? Isi ma predstava, keda lengoro, ko adava lengoro miting, ko adava lengoro sostanok, kobor sate trajngja, kobor divesa trajngja. Kobor različna mislenja, kobor različna predlogja sine. Usoglasisale akava mileti, akava narodo, ko celo sveto te vikinen pes Roma. Ola elimininge o termini cigan. Sar so dikhava ki Evropskoj unija panda, hem odredena javera romane organizacije kerena programe, profitirinena kotar adala programe, ko adale terminija ciganizam. Pa adava tano amenge pogrdno termini. Apsolutno pogrdno. Dikhe deka adava navredno lafi tano, amen prihvatinena programe kotar i Evropska komisija, programa baši anticiganizam. So je adava anticiganizam, mange nane jasno. So je adava? Savi programa adava? So amen valjani te pobina kotar anticiganizam? Amen siem Roma. Amen nane amen ništo dobit so toj anticiganizam. Cigan šaj te ovel hem Francuzi, hem Germanco kova so živinela avrijal sar nomadi. Kova so, eto, isi grupacije kola so hovavena, kola so čorena. Znači, sa akala kriminalcija kola so čorena, ola šaj te vakera lenge deka tane ciganja. Dujto, sar šaj te ovel kompletno amaro narodo angja amenge zastava. Zamislite. Sar sekoj jekhe država, jekhe narodo, so isi len zastava. Kompletirike dujto odluka. Te na ova narodo bez ništo, sar so vakerena nekoj. Nego kompletirike amen sar kompletno jekh narodo, sar jekh nacija. Angja amenge zastava, pa koj sine isto agjaar kobor sine len dileme, sar valjani te izgledini amari zastava. Zname isi amen. O nebo, i phuv, i čar. Kote so sine amaro kher. Amaro kher sine, o krovi sine amenge o nebo, a i čar sine amaro kher. Sar phirgjem sa adava, Sar opravdingje le sar, dikh kobor ideološki kobor tano opravdimo. Čhivge maškar o točko. Čhivge o točko adaleja amare grasta, kola so lečinena sine amare bebe, o bebi, o čhave, o maksami. Zamislin, ki savi jezivo istorija nakhljam amen ko sa o strani. Trito odluka koja so angela, phenela, keda akava narodo ka vikinel pes Roma, hem ka oven zname, tegani akale narodo proglasine te oven hem tumari čhib, koja so ka vikinel pe romani čhib. Dikh deka na vakerela pe Gypsy Sprache. Ni deka na vakerela pe francusko, sar sine adava termini. Ja bilo koja javer čhib. Nego univerzalno deklaracija ko UNESCO priznangje akala deklaracija. Mangava taro mo srce te bičhalav jekh baro počiv sa e Romenge, angleder Allah dželle šanuhu te na gradinel tumaro sastipe, ko tumaro semejstvo, ko tumari harmonija. Inšallah, te ovel tumare kherende bereketi. O nasvalipe te duraljol ko tumare khera. Inšallah, počindor taro tumare familije, poširoko, ko tumare komšije, ko tumaro prijateljstvo, ki družba. Pokušinen te oven sarine poso popaše. Te ovel tumen jekh romano duho patriotsko. Te uključinen tumen arathe kote so tane potrebno. Te den šansa tumare unukonge, tumare čhavenge. Te na bistren o romanipe. Te vazden o folklor, te vazden o teatar. Me but berša više na dikhava jekh folklorno koncerti, teatar, sekcije, hor, o boks, isi amen prekrasno mladina generacija koja so i tani mukli avrial ko lice. Dajte sa adava te astarave ko amare vasta strogo. Te da šansa, te unapredina, te da razvoj amare narodoske. Obrazovanje. Te trudina amen amen so siem ki funkcija, ma te ova sebična prema ko Roma. Iako nane amen ista politička pogledi, šaj te beša pale ki isto zajedničko masa, hem te vakera, okej, daj zajedničko te rešina akala problemija o Romale. Sigurno nane te našala Romale. Samo kolko tumaro interes. Ama oven but srekna. Neka ko sekova kher kote so isi romani zastava, ikalena la hem čhivena la. Gordinen adale znamea, soske nekoj gelo žrtva adale znamenge. Keda irangje pes, sine len šaj problemi, sine len but pharo životo. Ama ajde amen adava te čhiva amenge kruna, ko akala odluke, kola so angelen amenge. Neka ovel amenge bute beršenge, hem te nadina amen deka ki idnina ka oven amen pobari elita romani, pobari obrazovano elita, ka oven amen lidera, kola so ka oven prava patriotija, na dvolična, licemerna, hem deka ka šaj te borinen pe sa okolencar kola so isi len sprotistaveno mislenje protiv o romano angunipe, te čhiven lenge kraj.